Мышқәак роуп иҵуа аҵара шықәс ҿыц иалагеижьҭеи, уи инацны ицәырҵит даҽа зҵааракгьы. Ахы умҳәакәа аҵыхәа узҳәом. Тҟәарчалтәи аԥшьбатәи абжьаратә школ сынтәа иаднакылеит 20-ҩык ахәыҷқәа. Ижәбо акадр аҿы игылоу актәи акласс ахәыҷқәа роуп. Урҭ ҩашьом. Аурок иалагаанӡа ашкол ашҭаҿы ажәеинраалақәа иҳазрыԥхьеит. Иааит ашкол ахь аҵара, ҽанбзиала аҵара, ҽанбзиала аҵара, хыла хәыла ԥхьаҵара. Формы новые на нас, белые рубашки, мы шагаем в первый класс, первоклашки. Ранцы новые на нас, туфельки скрипучие, мы шагаем в первый класс, лучшие-прелучшие. Ахәыҷқәа руаӡәк аԥсуа сектор дҭалеит, егьи аурыс. 20-ҩык ахәыҷқәа рахьтә аурыс сектор ахь ицаз ахәыҷқәа 16-ҩык ыҟазар, аԥсуа ахь ицаз зынӡа ԥшьҩы заҵәык роуп. Ари узырхәыцша хыԥхьаӡароуп. Я сама приехала с Республики Дагестан и вышла замуж здесь за абхаза. И поэтому мне пришлось их в русский сектор. Как бы я сама не абхазка, но кое-что уже знаю на абхазском языке. А прежде чем отдать детей в русский сектор, у вас в доме обсуждался этот вопрос? Нам вообще хотелось бы в абхазский сектор, но так как большую часть времени должна мать заниматься с детьми, я как бы не очень с абхазским. Ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа аҭыԥ аиуит, избан акәзар, аҭаацәарақәа рҿы амилаҭ еилаԥсара ҟалеит. Ахәыҷқәа ранацәа ахьаԥсыуам азы аԥсуа хәыҷқәа аурыс сектор иҭарҵо иалагеит. Ахәыҷқәа еиҳа ирзымариоуп аурысшәа, уимоу, уи рзымариоуп аҭаацәагьы. Аԥсуа сектор аҵаҩцәа аурок рымоуп, арҵаҩы азҵаарақәа рылҭоит, ишрылшо аҭак ҟарҵоит. Аҩыгақәа шьҭашәҵа зегьы, аферымқәа, ашәҟәқәа шәаԥхьа иқәышәҵа. Иаартыдулан, ахәыҷқәа, шәахәаԥш зегьы ари асахьаҿы иаҳзану. Ахәыҷқәа иҟарҵои ахәыҷқәа ара? Длыхәмаруа. Ахәыҷқәа ихәмаруеит. Шаҟаҩы ыҟои зынӡа иҳазҳәода, Даулатик? Аҷкәынцәа шаҟаҩы ҳамада ара? Акы. Аӡәы, аӡәы, ҩыџьа, хҩы, ԥшьҩы. Арҵаҩы хаҭалатәи ҳаиҿцәажәараҿы илҳәеит сынтәатәи ахәыҷқәа ацәажәара шырцәыцәгьоу аԥсышәала, аха иашьцылоит, саргьы сылшо зегь ҟасҵоит ҳәа азгәалҭеит. Аԥшьбатәи акласс аҿы аԥсуа сектор ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара 12-ҩык ыҟоуп. Ашкол аԥсуа сектор аҿы аԥшьбатәи акласс зегьы иреиҳауп, ахәыҷқәагьы рхатәы бызшәала ишхәыцуа убарҭоуп. Аԥсуа бзиа збом. Аԥсшәа бзиа иудыруама? Ааи. Ишәҳәома шәҭаацәараҿы? Ааи. Санду дырҵаҩуп. Ари ашкол аҿы аус луама уанду? Мап, Арасаӡыхь. Арасаӡыхьтәи ашкол аҿы. Уан аԥсшәа лдыруама ибзианы? Ааи. Нас уара уҭаацәараҿы аԥсшәа рдыруан азыҳәан аԥсуа сектор ахь уаарышьҭит, ус аума? Ааи. Аԥхьара зын сара исҭахуп, избанзар са сыԥсуоуп. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы сынтәа мацара акәӡам ари аҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуижьҭеи. Есышықәса ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иагхоит. Хәҩы-фҩы иреиҳам Тҟәарчал инхо аибашьра аветеранцәа. Аԥсны афырхацәа рзы ари агәҭынчымра рызцәырызго фактуп. Азҵаара иахьа ҳахамыҵгылар, уаҵәтәи ҳԥеиԥш ашәарҭара иҭагылар ауеит ҳәа дхәыцуеит сынтәа змаҭа актәи акласс ахь ицаз Аԥсны афырхаҵа Нодар Какәбаа. Акласс ахь ицо ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара азхаӡом убри аҟынтәи. Ус рыӡбеит, даҽаӡәы даҳзацҵар, акласс ааҳартуеит ҳәа ргәы иҭоуп, даҳзацымҵар, аурыс сектор ахь ицар акәхоит зегьы. Ара иҟоу адиректриса аиҳабы даара дазықәԥоит абас ахәыҷқәа аԥсуа школ ахь идәықәырҵар, аха лара гха ҳәа уахь акагьы лымам, аха ҳара ҳхәыҷқәа, рабацәа, рабдуцәа, ҳа ҳауп изхароу ҳәа убыс азысыԥхьаӡоит. Шәара шәгәаанагарала изыхҟьеи абри аԥсуа ҭаацәара рҟынтәи ахәыҷқәа аурыс сектор ахь иахьрырҭо? Еиҳарак сара сгәы иаанаго абри зыхҟьо ҳәа, нас аҩны ианнанагало ауаҩ ҿыц аҭаца ҳәа ԥсышәала иуҳәозар, аҭаца даннанагалак аԥсшәа анылзымдыруа ахәыҷы иҵо аԥхьа иан лыбызшәоуп. Са сҭацацәагьы, схәыҷқәа ранацәагьы аԥсшәа рыздырӡом. Смоҭацәа ранацәа аԥсшәа рыздырам, аха дара ԥсацәаӡам, аха рхәыҷқәа аԥсуа школ ахь иҭоуп зегьы. Абри хәыҷык азықәԥара аҭахуп, ицәыцәгьазаргьы ахәыҷы ибызшәа ахь ддәықәуҵароуп. Изымцои аԥсацәа рхәыҷқәа абриаҟара аибашьра зхызгаз, иаҳҳәап, ақалақь Тҟәарчал аԥсуа сектор ахь изымцо? Ари иҵаулоу зҵаароуп. Ҵаҵӷәыс иамои? Аҵара иаҳа иԥшыцума? Аушьҭелцәа азыҟаҵамоума? Аурыс, уи еилкаауп, ԥшь-класск нахыс аурыс бызшәалоуп аҵара шымҩаԥысуа, наҟгьы Урыстәылаҟа ҳхәыҷқәа иалго ҳмоҭацәа рхы уахь икыдуп, аха ара еиҿкааны аҳәынҭқарраҿ знапы иану аҵарадырреи академиеи еидтәалан уаҩҵас ажәлар аҭаацәа рхаҿгьы инагоуп. Абасҟатәи ҳаҷкәынцәа рхы зақәырҵеи? Аԥсны афырхаҵа Оҭар Ламиа иазгәеиҭеит, ари аҩыза аҭагылазаашьа Тҟәарчалтәи ашкол мацараҿы ишыҟам, аԥсуа бызшәа апроблема ашколқәа зегьы ишрымоу. Иқәгылоуп иҵарны, иалацәажәоит аиҳабыра апрезидентцәа иааиуа, уанӡа иҟаз актәи, аҩбатәи, ахԥатәи, уажә иҟоугьы аԥсуа проблема, аԥсуа бызшәа, ус иалацәажәоит ада, ус шьаҭанкыла аԥсахра азыҳәан аус адулаӡам. Ахшыҩҵакыла уаҩҵас иҭҵааны иҳамоуп академиа, иҳамоуп ауниверситет, иҳамоуп аҵарауаа. Аӡәгьы хшыҩзышьҭра зуны уаҩҵас ԥшьнапыкла ишырҳәо еиԥш иазнеины, уаҩҵас аԥсуа рожәтәи, аԥсуа ҳәынҭқарра, аԥсуа ииуаҵеира рԥеиԥш, абарҭ зегьы аҷҷаҳәа аԥсышәала ицәажәартә еиԥш, аминистрцәа аԥсышәала ицәажәартә еиԥш, ари ҟазшьа моуӡеит иахьа. Аԥсны афырхацәа изларыԥхьаӡо ала, ари аҭагылазаашьа аԥсахразы аҳәынҭқарра аконституциатә закәан аус ауа иҟаҵатәуп. Аԥсуа хәыҷқәа аԥсуа школқәа рыда егьырҭ ашколқәа рахь ирыдрымкыло аҟаҵара иақәшаҳаҭуп. Иахьа ас иҟалеит, уаҵәы иҵегь еицәахо. Убри аҟынтәи ма аконституциа ԥсахны аԥсуаа рзы мацара абри ԥҟарак ҟарымҵозар, уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Сара уажәы исҳәо иагаҩ ақәӡбап, аха нас дасу игәаанагара имоуп. Сара уи ииҳәаз сақәшаҳаҭуп, избанда, ари аӡәгьы иԥырхагаӡам, ари аурыс рзы изиҳәам, аерман изиҳәам, ақырҭуа изиҳәам, ари аԥсуаа рзыҳәаноуп изҳәо, аԥсуаа ирыхәоуп ари ииҳәаз, ҽак имҳәаӡеит. Ашкол адиректор ихаҭыԥуаҩ Манана Џьынџьал-ԥҳа 37 шықәса ҵуеит ари ашкол аҿы аус луеижьҭеи. Аибашьра ҟалаанӡа анемец бызшәа лҵиуан, уажәы аԥсуа бызшәа лдырҵоит аурыс сектор аҿы. Избан аурыс сектор еиҳа аҭаацәа ԥыжәара зарҭо ҳәа азҵаара аҭак ҟалҵеит. Иадыркыр алшоит ҳәа азҵаара зықәгылои, ашкол аԥҟарақәа рыла ԥшьҩык ахәыҷқәа тәазар акласс аауртыр амуӡо? Хәҩык, фҩык аҟазароуп. Хәҩык аҟазароуп ашкол акласс аадыртырц азыҳәан, ԥшьҩык зынӡа имаҷуп. Нас аиҳабыратә классқәа рахь ианнеилак, еилалар ҟалоит аурыс сектори дареи. Убри ауп изыбзиам. Нас усгьы иара аԥсуа сектор бжьаӡуеит. Ари ԥшь-класск рҿы иҟауҵаргьы ахәбатәи акласс аҿы ԥшьҩык цәгьоуп. Иахьа зынӡа Тҟәарчалтәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 204-ҩык. Урҭ рахьтә 60-ҩык аԥсуа сектор аҿы, 144-ҩык аурыс сектор аҿы. Арҵаҩцәа рзымхара ыҟаӡам, амаҭәарқәа зегьы рхысуеит. Ашкол акапиталтә ремонт аҭахуп, жәаҳәарада, аха ишрылшо ала, ашкол анапхгара иацхраауеит, акласс уадақәа цқьаӡа иныҟәыргоит. Есышықәса актәи акласс ахь иааиуа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара шмаҷугьы, ашкол адиректор Любов Аршба илулакгьы аԥсуа сектор алыркӡом. Хаҭалатәи ҳаиҿцәажәараҿы иазгәалҭеит, сынтәагьы ԥшьҩык рыда ыҟамзаргьы ари асектор шарҭхо. Аԥсуа бызшәа апроблема аԥсуа ҳәынҭқарраҿы иахьцәырҵуа ари рыцҳара дууп. Абраҟа иҳәатәуп, зыӡӷәқәа зегьы акгьы ишаԥсамхо, ауаҩы ихатәы бызшәа ихы ианизамырхәа, уи ала дхәыцуа данзыҟамла аамҭазы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.